Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada sejohari. Saya Siti Mezurat binti Mansur dari kelas DDT 2C. Hari ini saya akan membentangkan cara-cara membuat kabel lurus. Bahan-bahan yang diperlukan ialah kabel Ethernet Cat 5e, yang kedua ialah penyambung RJ45, yang ketiga gunting, alat kelem dan alat pelucutan. Keempat, penguji kabel. Langkah yang pertama, kabel Cat 5e atau Cat 6 diperlukan. Kabel ini kebanyakannya digunakan untuk membuat pasangan berpintal, tidak terlindung. Arti kata nama lain UTP. Pastikan badan wayar belum rusak. Apabila terasa gumpalan atau sesuatu yang tidak biasa semasa memeriksa kabel, ini boleh menyebabkan kesilapan dan bahkan tidak membenarkan kerja kabel. Juga, elakkan membekokkan kabel untuk melewati jejari lengkungannya karena ini boleh menyebabkan tembaga di dalamnya rosak dan tidak berfungsi dengan betul. Jejari seleko biasanya di mana jaket kabel akan mula menjadi putih. Langkah yang kedua ialah alat pelucutan kabel akan diperlukan. Mulakan dengan hanya melucutkan kira-kira 1 inci jaket. Untuk mendedahkan kira-kira 1 inci wayar, pastikan tidak melepaskan terlalu banyak jaket karena jaket mesti dipasang di dalam penyambung RJ45. Sekiranya terdapat terlalu banyak wayar, mereka mungkin perlu dipendekkan dengan memotongnya secara langsung dengan pemotong wayar. Setelah terdapat jumlah wayar yang betul yang terkena, lepaskan wayar tembaga yang dipintal bersama di dalam, sambil memulakan dengan warna yang betul kiri ke kanan. Terdapat 8 wayar tembaga di dalam jaket, masing-masing ditandai dengan warna yang berbeza. Warnanya berwarna oranye putih, oranye, hijau putih, biru, biru putih, hijau, coklat putih, dan coklat. Dalam urutan itu untuk corak T968B. Semasa melepasnya, cobalah membekokkannya sedikit ke belakang, supaya tembaga dapat meratakan lebih mudah. Langkah yang ketiga ialah ini memerlukan sekurang-kurangnya 2 penyambung wayar RJ45. Satu untuk setiap sisi kabel. Setelah wayar tersebar, susunannya mengikut urutan warna yang betul dari kabel yang dikehendaki. Kami membuat standar T568B untuk straight through, yang bermaksud bahwa susunan warna untuk wayar akan sama persis di kedua sisi. Setelah warna disusun, jika semuanya tidak mencapai panjang yang sama, gunakan pemotong kawat secara langsung di ujungnya untuk membuat setiap kawat sama panjangnya. Berhati-hatilah untuk tidak memotong wayar terlalu jauh atau wayar mungkin tidak cukup panjang dan mungkin perlu melepaskan sedikit jaket agar wayarnya cukup panjang agar dapat masuk ke penyambung RJ45 dengan betul. Setelah wayar rata, teratur, dan dapat sampai ke ujung penyambung, mulailah memasukkannya ke dalam penyambung RJ45. Pastikan tap pada penyambung menghadap ke bawah dan sambil menahan wayar rata dan teratur. Geser wayar ke ujung penyambung sehingga Anda dapat melihat semua wayar tembaga di ujungnya hingga akhir plastik itu. Ingat bahwa jaket harus berada di dalam penyambung sedikit, jadi alat kelem akan menyimpan wayar di dalam penyambung. Langkah yang keempat ialah penyekat wayar RJ45 akan diperlukan untuk menahan penyambung ke kabel. Sekiranya kabel sejauh ini mempunyai semua wayar dengan betul di dalam penyambung RJ45 bersama dengan sedikit jaket kabel, maka ia harus siap untuk merapatkan wayar di dalam penyambung. Kelem menekan bahagian pengunci wayar ke dalam yang tidak dapat dibatalkan. Perhatikan bahwa setelah wayar dilipat dengan betul, jika terdapat ralat pada sambungan dan wayar tidak berfungsi dengan betul, satu-satunya cara untuk memperbaikinya adalah dengan memotong penyambung RJ45 dengan memotong wayar dan mulakan dari langkah 2 dengan penyambung RJ45 yang baru. Langkah yang kelima ialah langkah yang terakhir. Uji kabel Anda dengan menggunakannya di rangkaian Anda. Pasang kabel ke NIC komputer dan ujung yang lain ke switch Anda. Adakah Anda melihat lampu hijau? Buka kotak dialog sambungan rangkaian di Windows. Adakah ia menunjukkan sambungan yang aktif dan aktif pada NIC?
Anda juga dapat mencari status di ikon sambungan rangkaian dulang sistem Anda. Sekian, terima kasih. Itu saja dari saya.